Esto va al YouTube, ¿eh? Sí, sí. Pues vaya virguería de día. Sí, sí. Ahí te estoy grabando ya. José, ¿podemos salir ya? Mira la marca. ¿Qué? Pero sacar los chalecos de ahí para salir más fácil. ¿Ahí o para aquí? Ah, no dije nada, échalos ahí otra vez. No dije nada, perdona. Miguel, di algo, estoy grabando.